opportunity to move towards hope because we are learning more about this criminal industry. My name is Sophia Williams. I'm a philanthropist and an advocate for survivors of human trafficking. When I look back over 22 years of when I first started working in this space, I was simply trying to find safe shelter for girls who were 10 and 11 years old who were being bought and sold on our streets. One of the things that I remember very vividly, it was a turning point in our fight for Rachel's Law, is the CNN special, Children for Sale. It took something like that documentary that was hosted by Jada Pinkett Smith to wake up people and for them to want to look at it and understand what we were saying to them. And that just gave us momentum. And we took that film and we took it all over Georgia and we galvanized people around a movement that we call the I Am Rachel movement to tell them about the safe harbor law that we were trying to get passed. And 83% of Georgians said we agree that children are children and not the criminals. Some positive signs in our health lead today. Americans are getting vaccinated at almost 5 times faster than the global average, according to a CNN analysis. 40% of all adults in the U.S. have had at least one dose, according to the CDC, but with hospitalizations rising and new variants spreading, one expert warns that the U.S. is at the beginning of a 4th surge, potentially, as CNN's Alexandra Field reports. Air travel up more than tenfold from a year ago on Sunday. The surge fueled by the holiday weekend. To get back out there. I feel like because people are just probably just tired of being at home. As so many rushed to put the pandemic behind them, new COVID-19 cases are US running, according to the CDC. In part to more highly transmissible variants. We really are in a Category 5 hurricane status with regard to the rest of the world. At this point, we will see in the next 2 weeks the highest number of cases reported globally since the beginning of the pandemic. So American Young people. What we're seeing is pockets of infection around the country, particularly in younger people who haven't been vaccinated. Former FDA Commissioner Dr. Scott Gottlieb confident the increasing rate of vaccinations will head off another surge. I don't think it's going to be a true 4th wave. But that doesn't mean it's time to let up on the precautions. Wear a mask, socially distance, get vaccinated. So Tamara Joe Biden so over the weekend, more than 4 million shots were reported administered. Nearly 1 in 4 adults are now fully vaccinated. For them, Dr. Anthony Fauci says updated guidance on what you should and shouldn't do will come when the data is in. You're protecting yourself, and you very likely will get sick if you get vaccinated, but also it will give you a freedom of getting back to some degree of normality. Long awaited, but amid so much suffering still. A new model estimates COVID-19 has taken a parent from nearly 40,000 U.S. children. Jake, that number represents so much heartbreak. It also represents the disparity we've reported on the course of this pandemic. Black children make up just 14% of the children's population in the United States. They make up 20% of the children who have lost a parent to COVID-19. Jake? Alexander, thanks so much. Dr. Paul Offit, member of the FDA Vaccines Advisory Committee, joins me now. Dr. Offit, good to see you. So Michael Osterholm says the U.S. is just the beginning of this 4th surge. But not everyone agrees. The former American Hlaing to protect against a 4th I actually agree with Dr. Gottlieb. I think there are a few things working against vaccination rates. 2 is a significant percentage of the population, about 25% has already Facebook so they're likely to be immune.
And 3 is the weather. I mean, if you look last summer, the number of deaths from this virus decreased from when it first came in, stayed down until we came into fall and winter. So I think those 3 things work against there being a fourth surge. That said, it really doesn't matter. I mean, we still have tens of thousands of cases every day. We still have hundreds of cases more than CN နဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်ပြောရတဲ့အတိုင်းပဲလေ CN ကသူ့လို့တာပါ either get vaccinated or we have သူနိုင်ငံတကာသတင်းဌာနဖြစ်တဲ့အတွက်မကြခင်သူပြပါလိမ့်မယ်ညနေတည်းဝင်လည်းကျွန်တော်ပြောပြီးသားပါ CN ကသူ့လို့တာပါ ဒါပေမဲ့ သူပြောစရာရှိတာတွေကိုလည်းသူပြပြသားပြောတာပါ I mean, most of them that are vaccinated are 65 and older, so would it mean less death, less hospitalization? What would a fourth surge be? I think it would look like more cases, perhaps more hospitalizations, but I don't think you'll see an increase in deaths. That's ပြောချင်တာက story right now. You see မမီပြောချင်တဲ့စကားများကို but not deaths in Michigan. And I think တစ်ဖက်သက်ပြောခိုင်းလို့မရပါဘူး CN သတင်းဌာနဆိုတာ seniors, people over 65 are already vaccinated. ကမ္ဘာလုံးကိုသတင်းယူနေတဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကမ္ဘာပြဿနာပေါင်းများများစွာကိုသတင်းပေးပို့နေတယ်သူနိုင်ငံရေးပြဿနာများကိုပေါက်များစွာသတင်းပေးပို့နေတယ်သူတို့မှာအလွန်အမတန်ကျွမ်းကျင်သောပညာရှင်တွေရှိတယ်အခုလိုပဲသူတို့အင်တာဗျူးပေးတဲ့ဆိုမှအလွန်အမတန်ကျွမ်းကျင်တဲ့ပညာရှင်တွေပါမုခတွေကိုခေါ်ပြီးလက်တွေ့အလုပ်လုပ်နေတဲ့လူတွေကိုခေါ်ပြီးတော့သူတို့ဒီသတင်းတွေကိုသုံးသပ်ခိုင်းတာဘာမှပြရလို့မြန်မာအရေးကျွမ်းကျင်နေဆိုပြီးတော့ကိုယ့်အကူနာမည်ပေးထားပြီးတော့သတင်းသုံးသပ်နေကြသူများမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်ပြောသလိုဘာမှပြရလို့အရှုံးသမားနိုင်ငံရေးသမားတွေကဘာမှပြရမီဒီယာတွေမှာသတင်းသုံးသပ်နေတာမဟုတ်ပါဘူးလက်ရှိ currently ကျွမ်းကျင်တဲ့လူများကိုသတင်းသုံးသပ်နေတာပါဒါကြောင့်သူတို့ဒီဒါကိုသဘောပေါက်ဖို့လိုအပ်တယ်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာတွေ့တဲ့အတိုင်းပဲအနှစ်ပေါင်း30ရှိနေပြီအဲဒီမြန်မာအရေးကျွမ်းကျင်တဲ့လူများအထူးသဖြင့်တရုတ်နိုင်ငံအရေးကျွမ်းကျင်နေဆိုပြီးတော့တရုတ်နိုင်ငံမှာနေတဲ့လူများတရုတ်နိုင်ငံ global တိုင်းသတင်းစာများကိုရေးတာတွေများကိုမြန်မာအရေးမှာသုံးသပ်နေကြတယ် And I know you're happy about the Phillies. It's a law pitting the GOP against baseball and Coca-Cola and other multi-billion-dollar businesses. သူပြောတာပြီးဗမာပြည်အကြောင်းလာမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ချိန်လာတာအခုထိမလာသေးပါဘူး New voting legislation that's next. Plus, donors say they were duped into giving the Trump administration far more money than they had thought they had signed up for. Why the campaign is now refunding tens of millions. ကျွန်တော်စောစောပြောသလိုပဲပေါ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံရေးမှာကမြန်မာအရေးကျွမ်းကျင်နေဆိုပြီးတော့တစ်လုံးအရှုံးသမားတွေတခါမှလည်းအနိုင်အောင်မတိုက်တဲ့လူတွေယနေ့ထိကိုသုံးသပ်လို့မပြီးနိုင်သေးဘူးယနေ့ထိကိုအပြစ်တွေပြောလို့မပြီးနိုင်သေးဘူးပြီးတော့ global တိုင်းသတင်းစာမှာရေးတယ်ဆိုပြီးတော့ global တိုင်းသတင်းစာမှာပြောတဲ့စကားများကိုအဟုတ်ထင်ပြီးတော့ပြောနေကြတာပေါ့ပြောချင်တာက global တိုင်းသတင်းစာတွေမြဝတီသတင်းစာကဲလို့ပဲအဲ့တော့ global တိုင်းသတင်းစာမှာရေးထားတာကိုတစ်ခုတည်းကိုကားပြီးတော့မြန်မာရေးသုံးသပ်နေတဲ့လူတွေရုပ်ပြည်တွင်းမှာနေတဲ့လူတွေဂျုံနီ၎င်းပဲဥရောပမှာသတင်းစာပေါင်းများစွာရှိတယ်အဲ့ဒီသတင်းစာပေါင်းများစွာတွေကနေဒီ review သတင်းစာမှာပါတဲ့အဆိုးဆောင်းပါးများကိုပဲတကူတကသုံးသပ်တော့အနောက်နိုင်ငံမီဒီယာများဆိုလိုချင်တာက VOA ပေါ့အဲ့ဒါမျိုးတွေနဲ့မြန်မာအရေးကိုသုံးသပ်နေကြတာအများကြီးပဲပြောချင်တာကကျွန်တော်တို့ဒီနှစ်ဖက်ပဲရှိတယ်ကြားမရှိဘူးဥပမာ CRPH ကမှားနေရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီချိန်မှာ CRPH ကိုကာပါလုပ်ပြီးပြောရမှာ CRPH ကိုထိတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ကသူ့ဘက်ကနေကာပါလုပ်ပြီးပြောရမှာအခုလိုလူသိရှင်ကြား CRPH ကိုပုတ်ချတဲ့စကားများ CRPH ကိုအားမရတဲ့စကားများ CRPH ကလုပ်နေတာကိုဘာဖြစ်မဲ့လဲဆိုတဲ့သုံးသပ်နေမှုများဒီနေ့လည်းကြားရပါတယ်အဲ့တော့ဆိုလိုချင်တာကအချက်လက်နဲ့ပြောရင်လက်ခံပါတယ်အချက်လက်နဲ့ပြောပါအချက်လက်ကိုကြည်ပြီးမပြောဘဲနဲ့ဆိုလိုချင်တာကဒီချိန်မှာဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်ကိုအပြစ်ပြောနေတဲ့သူများသည်တစ်ဖက်အကြိုက်ပြောခြင်းသာဖြစ်တယ်။လွန်ခဲ့တဲ့9နှစ်သက်တမ်းကာလမှာလည်းအဲ့လိုပြောခဲ့တဲ့အတွက်တစ်ဖက်ကကြိုက်ခဲ့ပြီ
တစ်ဖက်ကဖြိုခွဲခြင်းတဲ့စကားများစီလုံးမှုဖြိုခွဲခြင်းတဲ့စကားများကိုသုံးသပ်နေကြတယ်ရိုဟင်ဂျာကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးပြောလို့ကိုမပြီးနိုင်ကြဘူးဒါမျိုးတွေပေါ့ဆိုလိုချင်တာကပြီးခဲ့တာတွေပြီးခဲ့ပြီးရှေ့ကိုဘယ်လိုဆက်သွားရမယ်ဆိုတာမျိုးမပြောကြပဲဒီကိစ္စကိုပဲတစ်ခါလာလဲစကနာထိုးတစ်ခါလာနဲ့စကနာထိုးနဲ့တစ်ဖက်အကြိုက်ဖြစ်မှန်းမသိဖြစ်နေကြတာကိုသဘောမပေါက်ကြဘူးအမှားနဲ့မှန်နှစ်ဖက်ပဲရှိတာဘယ်ဘက်ကပါမလဲကိုပါတဲ့ဘက်ကအတက်နိုင်ဆုံးကာဘာလုပ်ပြီးပြောရမယ်အချိန်အခုစီယန်သတင်းကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်လိုက်ရင်ငကိုတော့ကစီယန်ပြီးသူတို့နဲ့သူတို့ပါသွားပြီလို့ထင်ရပေမဲ့လေအမှန်တကယ်သူဒီနိုင်ငံတကာကိုချက်ပြနေတာနိုင်ငံရဲ့သတင်းဌာနကြီးတစ်ခုသူဒီမှားတဲ့ဟာကိုတော့မှန်တယ်ဆိုပြီးမပြောရဲပါဘူးသူ့မှာဂုဏ်သိက္ခာရှိတယ်သူ့မှာ accountability ရှိတယ်သူ့မှာပွင့်လင်းမြင်သာမှုရှိတယ်သူ့မှာတောင်းယူမှုရှိတယ်ဆိုလိုချင်တာကအခုချိန်မှဝင်ပြီးတော့သုံးသပ်နေကြတော့သူများတစ်ဖက်ကအမလို့အာမယာဖြစ်နေတာနဲ့တစ်ဖက်ကိုအကြိုက်သုံးသပ်နေကြတော့သူများအထူးသဖြင့်အနောက်နိုင်ငံမီဒီယာများမှာအလုပ်လုပ်ပြီးပြောချင်တာက VOA BBC RFA အခင်းချင်းအစ်စ်မှာအခင်းအချင်းသုံးသပ်သူများနဲ့သုံးသပ်မှုမလုပ်ပဲဒီအရှုံးသမားအနှစ်30လောက်ဝေဖန်နေတဲ့လူတွေနဲ့ပဲခေါ်ပြီးအင်တာဗျူးတွေပေးအဲ့ဒီလူတွေဝေဖန်သုံးသပ်ခိုင်းအရှုံးကြောင်းတွေပဲပြောအားငယ်တဲ့စကားများကိုပဲပြောအဲ့ဒါမျိုးသုံးသပ်နေရတာကိုဝမ်းနဲ့ပွဲတွေ့ရတယ်မြမအရေးကျွမ်းကျင်ပါတယ်ဆိုပြီးတသက်လုံးဝေဖန်ခဲ့ကြတဲ့သူတွေမြမအရေးကိုသိပါတယ်ဆိုပြီးတသက်လုံးဝေဖန်ခဲ့တဲ့လူတွေတခါမှလည်းအဲ့ဒီကျွမ်းကျင်တဲ့လူတွေကနိုင်အောင်မတိုက်ခဲ့ဘူးအနှစ်60လုံးမှာအရှုံးနေကြီးပဲထောင်တွေကြကန်ထောင်ဝပြန်ထွက်လာပြည်နိုင်ငံရေးသမားတွေလို့အရှုံးတွေလို့ဝေဖန်လိုက်အခုသွားတဲ့အခင်းချင်းအစ်စ်မှာအခုသွားတဲ့အခင်းချင်းအစ်စ်မှာလေအခင်းချင်းအစ်စ်ရဲ့ကလေးငယ်များရဲ့ပြောဆိုသံများမြေပြင်မှာလှုပ်ရှားတဲ့သူများရဲ့ပြောဆိုသံများမြေပြင်မှာပြည်သူများရဲ့ဆန္ဒများအဲ့ဒါမျိုးစကားများကိုမရရအောင်တင်ပြပေးရမယ်အစားတခါလာလေဒီလူဟောင်းတွေပဲတခါလာလေဒီသုံးသက်တဲ့လူတွေပဲဒါကိုကြည့်ခြင်းအဖြစ်ကျွန်တော်တို့ဒီရှင်းရှင်းလင်းလင်းသဘောပေါက်အောင်မယ်လို့ကျွန်တော်တို့ယူဆတယ်နှစ်ဖက်ကိုဂျားချပြီးပြောရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီအမှားနဲ့အမှန်နှစ်ဖက်ပဲရှိတာဂျားမရှိတော့ပါဘူးအဲ့တော့နောက်တစ်ခုကျွန်တော်ပြပြတသားပြောစရာစကူရှိပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနိုင်ငံမှာလဲဥတီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ကြည့်နေကြတဲ့လူအများစုဒီနိုင်ငံတကာမှာနေတဲ့လူအများစုပါလူတိုင်းသိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီစနစ်တစ်ခုအရသာဒီနိုင်ငံမှာကျွန်တော်တို့နေထိုင်နေကြရတာအမှန်တကယ်ဒီနိုင်ငံမှာထဲထဲဝင်ဝင်လုပ်ကြည့်လိုက်ရင်ဒီနိုင်ငံမှာလည်းခွဲခြားဆက်ဆံမှုတွေရှိနေတာပါပဲဒါဒီလူသားသဘာဝပါငကိုမူရင်းရှိတဲ့လူတွေငကိုတိုင်းရင်းသားလူမျိုးတွေငကိုလူတွေကခွဲခြားနေပြီးသားပါလုပ်ငန်းခွင်တွေမှာကျွန်တော်တို့လူနိုင်ငံသားနဲ့သူတို့မူရင်းအင်္ဂလိပ်လူမျိုးပဲဖြစ်ဖြစ်အမေရိကန်လူမျိုးပဲဖြစ်ဖြစ်တကယ်တမ်းအခွင့်အရေးကြီးရှင်းရလာရင်သူတို့အခြေချင်းပဲသူတို့သွားတာပါပဲဆိုလိုချင်တဲ့သဘောဒီစနစ်တစ်ခုကိုတိဆောက်ထားတဲ့နိုင်ငံတွေမှာတော့ဒီစနစ်တွေကရှိနေပြီးသားပါဒါကြောင့်သမ္မတကြီးဒေါ်နယ်ထရန့်လို့ social injustice လို့ပြောနေတာ institutional injustice လို့ပြောနေတာအလကားပြောနေတာမှမဟုတ်တာဒါကြောင့်ဒီဘလက်လိုက်မှာဒါကြီးကပေါ်လာတာအလကားပြောနေတာမှမဟုတ်တာဒါကြောင့်ဒီနိုင်ငံတွေမှာလဲကျွန်တော်တို့ UK နိုင်ငံမှာဆိုရင်လူမဲတွေရဲတွေကတားစီတာ ID တွေစစ်တာလူဖြူတွေကြရင်တမျိုးဆက်ဆံတာတော်တော်တော့ဆိုရင်လူမဲအမျိုးဒီလင်မယားကိုတားလိုက်တာအိုလံပစ်ရွှေစိတ်ဆုရှင်ဖြစ်နေလို့
အကြီးကျယ်တော်ဒီမှာပြဿနာတစ်ခါတက်ထားပြီးသားဆိုလိုချင်တာကစနစ်ကိုကျွန်တော်တို့သွားရမှာအဲ့ဒီစနစ်ထဲမှာပါဒီလိုခွဲခြားဆက်ဆံမှုတွေကိုကျွန်တော်တို့တဖြည်းဖြည်းတိုက်ယူရမှာပြောချင်တာကအနေအထားတစ်ခုကိုသွားနေတဲ့ကာလမှာစနစ်ကိုယုံကြည်အောင်စနစ်ပြောင်းမှုလုပ်ရမယ်အကြားစနစ်တော်မအောင်မြင်သေးဘူးငါတို့ကတော့ဒီခွင့်ရမရဘူးလားသူတို့ကတော့ဒီခွင့်ရရတယ်ငါတို့ကဒါတော့မလုပ်ဘူးလားစနစ်တစ်ခုကိုတဲ့သွားရင်ဒီစနစ်အတွင်းကနေကျွန်တော်တို့ဒီစပွဲဝိုင်းရည်ချင်းမှုနဲ့ဆွေးနွေးရမယ်အချိန်ဒီချိန်မှာဟိုဒါမရသေးဘူးလားဒါမရသေးဘူးလားဟိုဒါကဘာဖြစ်တယ်ဒါကဘာဖြစ်တယ်တယောက်တယောက်ဝေဖန်နေမယ်ပြောချင်တာက CRPH နဲ့ဒီပေါ်လာမဲ့အစိုးရတွေအခုမှပင်စီချပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအဖူးအပွင့်အောင်မတိုးရသေးပါဘူးအခုမှအရွက်တွေပဲထွက်ဖို့ရှိသေးတယ်ဒီအရွက်တွေကိုသင်းသက်ဖို့ကြိုးစားနေကြတာအားပေးရမယ်စားပေါင်းတင်ပေးရမယ်စားရေလောင်းပေးရမယ်စားကျွန်တော်တို့တွေဒီအောင်မြင်မှုပန်းတိုင်တော့မရောက်သေးဘူးကျွန်တော်တို့ဒီတွေ့ခွဲမဲ့စကားတွေပြောနေကြတယ်ထောက်ပြသလိုလိုဝေဖန်သလိုလိုနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီကြောက်ချတဲ့စကားများတစ်ဖက်ကအားရမယ့်စကားများကိုပြောဆိုနေကြတာကိုဝမ်းနဲ့ပွဲရတွေ့ရတယ်ဒီပြီးခဲ့တဲ့အမှားတွေပြီးခဲ့တဲ့ policy သွားတာတွေဒါတွေပြန်ပြောရမယ့်အချိန်မဟုတ်တော့ဘူးကျွန်တော်တို့ဒီစီးလုံးညီညွတ်စွာနဲ့အမှန်နဲ့အမှားဘယ်ဘက်ကရက်မလဲမိမိရက်တဲ့ဘက်ကမိမိပြပြသားသားရက်တီးပြီးရုပ်စွာဆုံးဘာမှမပြောချင်တော့ silent လုပ်နေရမယ့်အချိန်ဖြစ်တယ်ဒါကိုကျွန်တော်အထူးပြောကြားခြင်းဖြစ်တယ်အခုလည်းကျွန်တော်ဒီမှာ CN ကိုချိန်ထားတာသူတို့ကပြမယ်ဆိုပြီးအခုဒီမပြသေးတာပါကျွန်တော်လည်းမြန်မာပြည်အကြောင်းပြမယ်ဆိုလို့ကျွန်တော်ချိန်ထားတာပြောချင်တာကကျွန်တော်တို့မှာလှုပ်ချင်တဲ့စိတ်ဓာတ်ရှိစိတ်ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အောင်မြင်ရမှာပဲကိစ္စရဲ့တခုကိုဖြစ်ပြီးရင်အပြတ်ဆိုတာဖြစ်လာမှာပဲကျွန်တော်တို့ဒီစကိုစရမှာအခုဒီစရတဲ့အဆင့်ကိုလည်းရောက်နေပြီးသားလုံနေတဲ့လူများကိုလည်းအားပေးဖို့ပဲရှိတာရှင်းလေးပဲလေအားပေးမလားသို့ဒီမဟုတ် silent လုပ်မလားသို့ဒီမဟုတ်တစ်ဖက်ကိုအားပေးမလားရိုးရိုးလေးပါကြားမရှိပါဘူးမိမိရဲ့ပုံကိုယ်ရေးခံစားချက်တွေမိမိလူမျိုးတစ်မျိုးရဲ့ခံစားချက်တွေမိမိရဲ့အုပ်စုတစုခံစားချက်တွေကိုထုတ်ပြောနေရမယ်အချိန်မဟုတ်ပါဘူးစစ်မှန်သောစနစ်တစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့ရောက်အောင်သွားဖို့ပဲတွန်းအားပေးရမှာဒီစစ်မှန်သောစနစ်တစ်ခုရောက်ရင်ဒါတွေအားလုံးဒီကျွန်တော်တို့ဖြည့်ရှင်းယူလို့ရကိုရပါတယ်ဖြည့်ရှင်းလို့ရကိုရတယ်တောင်းဆိုလို့ရကိုရတယ်အချိန်တစ်ခုပဲပေးရမှာပါယနေ့ကမ္ဘာမှာအကောင်းဆုံးပြောနေတဲ့ UK နိုင်ငံ US နိုင်ငံမှာတော့ယနေ့ဒီစနစ်တွေရဲ့အားနည်းချက်သို့ဒီမဟုတ်စနစ်ကကောင်းပေမဲ့လေလူတွေရဲ့အားနည်းချက်လူတွေရဲ့ပါတီဆွဲလူတွေရဲ့အာဏာဆွဲအခုပဲကြည်တာအခုကျွန်တော်ဒါဂျော်ဂျီယာပြည်နယ်ရဲ့ voting law ကိုပြောနေတာဂျော်ဂျီယာပြည်နယ်မှာ Democratic Party ကနိုင်ထားတာမဟုတ်ဘူး Republican Party ကနိုင်ထားတာRepublican Party ကသူတို့နိုင်ထားတဲ့အတွက်ဂျိုးဘိုင်ဒန်နိုင်တာကိုတော့အနိုင်ပေးလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့မဲပေးတဲ့ voting law ကိုဂျော်ဂျီယာပြည်နယ်မှာ Republican ကပြင်လိုက်ပြီဘာလို့ပြည်နယ်လွှတ်တော်မှာသူတို့ကအမတ်အများစုအဲ့ဒါကိုတနိုင်ငံလုံးကိုကြဲရိုက်နေတာအခုဒီအတွင်းမှုဒီငကိုတော့ကဂျိုးဘိုင်ဒန်ကိုအနိုင်ပေးတယ်ဆိုပြီးပြောခဲ့တာတစ်ချက်အရင်ကဒေါ်နယ်ထရန့်ကသူ့ကိုဖိအားပေးပြီးအရှုံးဂျိုးဘိုင်ဒန်ကိုလုပ်ခိုင်းမယ်သူမလုပ်ခဲ့ဘူးအမှန်တိုင်းသူလုပ်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့သူဒီဥပဒေပြင်ဖို့ပဲကြိုးစားတယ်ဥပဒေတကယ်ဥပဒေပြင်လိုက်ပြီကျွန်တော်ဆိုလဲသဘောဒီဥပဒေလမ်းကြောင်းအရနိုင်ငံရေးလမ်းကြောင်းအရသွားကြရတာသူတို့လက်နဲ့ကင်ပြီးထားမချဘူးခင်ဗျာမှားနေတဲ့ကိစ္စတခုကိုလေဥမာဂျိုးဘိုင်ဒန်ကအမှန်တကယ်အဲ့ဒီချိန်မှာရှိတဲ့ voting law ရနော်မဲပေးတဲ့စနစ်ရဂျိုးဘိုင်ဒန်နိုင်သွားတာကိုလေမှားနေတယ်ဆိုပြီးသူပတ်မလိုက်ခဲ့ဘူးနိုင်တဲ့အတိုင်းဒီဂျော်ဂျီယာပြည်နယ်ဦးဘယ်လိုပြောမလဲပြည်ထောင်ဝန်ကြီးခေါ်မှာပေါ့နော် Secretary of State ဆိုပြီးသူကအနိုင်ပေးလိုက်တာပဲဒါပေမဲ့ပြီးမှသူတို့ Republican တွေပိုနိုင်ဖို့အတွက်အခုသူ voting law ကိုသူတို့ပြန်ပြင်လိုက်တာ voting law ကိုပြင်လိုက်တဲ့အတွက်ပြည်နယ်ဥပဒေဖြစ်တဲ့ပြည်နယ်ဖွဲ့စည်းပုံဖြစ်တဲ့အတွက် Democratic ကဘာမှလုပ်လို့မရဘူးအဲ့နိုင်ငံကြီးပဲအဲ့ဒါကိုတနိုင်ငံလုံးအတိုင်းအတာနဲ့ဗဟိုပါလီမန်ကနေဒါကိုပြန်လုပ်ဖို့အတွက်သမ္မတဂျိုးဘိုင်ဒန်ကပြန်ကြိုးစားနေတာကျွန်တော်ဆိုလိုချင်တဲ့သဘောဒီနိုင်ငံရေးယဉ်ကျေးမှုဒီနိုင်ငံရေးနည်းရပဲဖြည့်ရှင်းရမှာရုပ်ောက်ပွဲ
Ma me cure me le surane, Bama general ana things I don't view. And a Sam Hobu. Daddy, Mago Manida. Dago, Pipiata Yadiama. Nanga spade to Kugo, 0 low like Bisoye. Dajanodi, Nanga spade Piababi. A good penny de Piatanadi, Nanga spade go 0 low later. Nanga spade go 0 low like that way. Trudy, the young Nanga Bos and Twajena, Yaguria Bos and Twajena. True, Quimpude Lube, Nanga Luluyame. True, Lekane Lube, Bidia Luluyama. True, Lekane Lube, Ocho Yanyama Baluyama. Anadi, Nanga Spego, 0 low like that. Any ama through the Kavama Luchaka or Lobo to a through the Balolale, Democracy go, hijack Luda. So that the body, Uniwin Letaka, socially go, hijack lobby, Myanmar socially lancing bodies of below like that. Amanga socialist and Nesura. Agu, Jonoro. Miao Yopananga, Sweden no Madonida. Social Democratic Party have a Sweden Maucho running as a GB. Yamabi is on my piano, Lubura, result on a chainara. Ro Miao the Miao Yopa, no? Miao Yopa, Social Democracy go American Wara. Jono di Sweden and David, Sweden and my Eddie Socialist Party diga, Nippon as a Uchodara. Socialist in a pity at right, Socialist at recording, Pidu de, the Yamyata Muyao, a lot of Marquis, Pidu Kui, a go no bigera. Tamajanoro, Uniwinga, Eddie socially go hijack lobby, Myanmar socially lances will be Anashilo later, Robert Stamp Parliament later. Eddie Male, Socialist cinema. Through Socialist Party, when you can elude, through a party, no, through can elude. Pidudiga me baby, 9. Piro elude will talk ore. Piogena Piotro Piocana Piore, me quere, 9 hours. Community party time. A coole, Imaning a madro to watch in a landjoundi. Eddie Landjou. Democracy go to a jobby, through Piogena out Pioame, through Jebeda Yame, through me quagana me quame, through looking beautiful loma, it is a nickel one. General Luchin de democracy sick, Nanga is pego, 0 low like that. A good share of Piatanadi, Dawsansuji Piatanamobu. Dawsansuji silence low lilo. Ruinja Gisa, Mapiola, Dipiatana Tampobu. Issue Jimatubu. Ruinja issue the Tata. A good penny then, Namananga and Kinji the Tata. Two policy in a pattern, can't gash to Grand Pioma. But Dubama, Dawsansuji goza, Biobilumiabu. Timothy to the gay young G, look when you the gay young G, so Dawsansuji ga. တူဟာတူသတင်းတောက်တွေမေးပြီးတူဟာတူပြောရမှာဒေါက်တာဆဆာလည်းအစားပြောပေးလို့မရဘူး CRPH ကလည်းအစားပေးလို့မရဘူးမိသူကမှအစားပြောပေးလို့မရဘူးဒါကိုကျွန်တော်တို့ဒီမိုကရေစီကိုယုံကြည်ရင်အခုဖြစ်နေတဲ့ပြဿနာတွေရိုဟင်ဂျာကိစ္စလည်းမဟုတ်ဘူးဂျနိုဆိုက်ကိစ္စလည်းမဟုတ်ဘူးအထက်ကဒီမြန်မာနိုင်ငံမှာဒီမိုကရေစီနိုင်ငံရေးစနစ်ကို space ကို zero လုပ်လိုက်တဲ့ပြဿနာအဲ့ဒါကိုတနိုင်ငံလုံးအတိုင်းအတာနဲ့ဘုံဒီမိုကရေစီကိုသွားခြင်းနဲ့လူခွင့်ရေးကိုသွားခြင်းနဲ့ကိုအကူတိုက်ပြီးအုပ်ချုပ်ခြင်းနဲ့ကိုအာဏာကိုလိုချင်တဲ့ပြည်သူတွေကလိုချင်တာကိုတောင်းဆိုနေတဲ့ပွဲအဲ့တော့ဒီနေရာမှာကိုကဘယ်ဘက်ကရက်တည်မလဲပြက်ပြက်သားသားပဲငကိုတဲကလို့မြန်မာဆိုရှယ်လစ်လမ်းစဉ်ပါတီလို့ရာဘာစတန်လွှတ်တော်ကိုလိုချင်သလားမြန်မာဒီမိုကရေစီဆိုပြီးတော့စီဝမ်ပြေဝတော့ဒီမိုကရေစီပြီးတော့ရာဘာစတန်ဒီမိုကရေစီလွတ်တော်ကိုလိုချင်သလားမလိုချင်ဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီပြက်ပြက်သားသားကိုရပ်တည်ရမှာဘာမှပြောစရာမလိုဘူးဆိုတဲ့သဘောဒီကိုလူတွေလုံနေတဲ့အတွက်ကိုလူတွေမှားခဲ့ရင်တော့ကိုကကာဗာလုပ်ပြီးပြောရတော့မှာကိုချင်းချင်းကြိတ်ရှင်းရမှာအခုကဖြစ်နေတာကမြန်မာရေးဆွေးနေတဲ့လူတွေခေအဆက်ဆက်ကအရှုံးသမားတွေကယနေ့အထိပါစမပိတ်သေးဘူးတက်ပြောနေကြပြန်ပြီအဲ့ဒီမီဒီယာတွေအဲ့ဒီ RFA တွေ BBC တွေ VOA ရတဲ့ဒီလူတွေနဲ့ပဲအင်တာဗျူးတစ်ချိန်လုံးလုပ်နေတယ်ကျွန်တော်လည်းနားမလည်နိုင်တော့ဘူးတခြားနှစ်ဖက်ကိုတင်ပြပေးရမယ်ဆိုရင်လေလူသစ်တွေနဲ့သူတို့အင်တာဗျူးလုပ်လို့မရတော့ဘူးလားကမ္ဘာမှာမြန်မာပြည်အကြောင်းရေးတဲ့သတင်းတွေအမြောက်အများရှိတယ်ဘယ်လိုဖြစ်လို့အပြက်ကိုပြောတယ်တစ်ဖက်ကိုအားသာမဲ့အဲ့ဒီသတင်းတွေကိုပဲတင်ပြနေလေကျွန်တော်လည်းနားမလည်နိုင်တော့ဘူးဆိုလိုချင်တာကကျွန်တော်တို့ဒီဘယ်နှစ်ဖက်ပဲရှိတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ဒီနိုင်ငံရေး space 0ဖြစ်သွားပြီ
Ero, Jono Nongama need Tiny Jabi, and no Nangama, a democracy a thief when they will cancel it. Yamanang and Nanga Alum. Jono di many the Yama Yaulara. Jono Dinanga Jongle Bama Mativu, Ubide Jongle Mativu. Have you made Dinagama Disney go through the South Area, Disney go Yara? That's how it is Senego, Jonorua Chedon Zena. It is a Digas Manai Valley. They are seeing Senebe. The ice is in a Lula Deso, Dinagama Veggie, Yukinanga Veggie, Miduama go Sogalumiabu, Wunjiles Sogalumia, Wunjiles Sogalumiabu, Lotomeles Sogalumiabu, Mune Consulales Sogalumiabu. I know they are seeing an engineer. How are you coming out? Brutal and bloody crackdown, including at least 11 people who spoke to CNN just minutes before getting arrested. Protests across the country started after the military overthrew the elected government in February. And since then, one advocacy group says more than 500 people have been killed, including children. The military cut off internet access, and no international journalist has been allowed into the country until now. CNN's Clarissa Ward is live for us in Myanmar with the permission of the military. They're escorting the team on the ground. Clarissa, explain why it's so important that you're there. Underscore that no independent international journalists have been allowed into this country in the last 2 months since that bloody coup took place. As you said, rights groups saying more than 550 people killed. This is a massive protest movement that really came about after the military ousted Myanmar's democratically elected government, the people coming out into the streets in the millions. And the more they protested and the more animated those protests became, the more the military tried to suppress them. The military here really does not have the popular support of the people of Myanmar. So we felt it was essential, even though it is a difficult situation when you are in a country with the permission of the, in this case, the military, the main oppressors in this situation, we felt it was very important to be on the ground, to see for ourselves whatever we could, and to tell the story of the people of Myanmar, Jake. And what's it been like to report there? Have you had the freedom to report whatever you want to report? So we've had the freedom to report what we want to report. As you can tell right now, we're going live to you from here in Myanmar. We are, though, very controlled in terms of how we can move around, who we can talk to. I'm here in a military compound. We wanted to stay in a hotel, and we were told simply that that was not possible. Every single place we go to, we go with a huge amount of security. We have minders following our every move. They're constantly filming on their iPhones every conversation we have. And those conversations, by the way, are really limited because we haven't had a huge amount of access to ordinary people from Myanmar. And I just want to give you a little bit of a sense, if I can get this clip up, of what it's like trying to report here. Take a look. What's this poster here? We see "We support CRPH" with the 3-finger salute. That's from people who are against the military. Is that saying that the people in this area are against the military? Yeah. Maybe not sure, because some demonstrators go around the Yangon and shouted demonstration. Can we maybe talk to some of the people? Can we ask them? Not sure, because this one way security. I'm not sure, because I just for interpretation. Okay. I'm wondering, there's some people over there. Maybe we could go and talk to them. Okay. So. The security forces told me we shouldn't stay for a long time here for our security. For our security. Yes. Gives you a sense of the intense level of security with us. 1, 2, 3, another 3 over there. 6 trucks full of soldiers accompanying our every move. And I talked there about that 3-finger salute, the so-called Hunger Games salute. This gesture has become the symbol, really, of resistance against the military coup. And even when we were out on the streets with all that military people around us, with all those minders around us, people would come up and any available opportunity and flash that salute at our camera. They want the world to know what they are going through, and they want more people out there telling their story, Jake. Clarissa, why would the military let you in?
military has its side of the story too, and up until now they've been largely tight-lipped about what that is. Essentially what they want the world to know is that the protesters have become much more violent. The protesters are using Molotov cocktails, they're using slingshots, which again is no match for the assault rifles that the Myanmar military is using, but really they're trying to cast the protest movement as a violent mob of anarchists that needs to be suppressed. They took us to a number of factories that have been burned down. They said that the protesters were responsible. The protesters say they were not responsible. But that's very much the narrative that they're hoping will take shape. The idea that somehow it's the protesters who are to blame for all the violence here. But when you're looking at the actual makeup of what's happening during these standoffs and these protests that are quickly turning into massacres, you can see that one side clearly has a huge advantage in terms of its arms, of its level of weaponry and funding, and there's simply no match, Jake. And Clarissa, you sat down with a senior member of the military leadership there in Myanmar. No other journalist has been able to do that. But what did you ask him? Well, we had a lot of things to ask him, and it was a pretty uncomfortable interview, to be honest. So we wanted particularly to drill down on the number of innocent civilians who have been killed. More than 550 protesters, pro-democracy protesters, most of them unarmed. Among them, 44 children, Jake. That's according to the United Nations. So we really wanted to get some sense of how on earth the military could justify this. We went to him specifically at one point with a very specific piece of video that shows a young activist being killed in cold blood, to give him a sense to explain how on earth such a brutal killing could possibly be justified. Take a look. This is CCTV footage of 17-year-old Kwame La going past a police convoy. You can see the police shoot him on the spot. His autopsy later said that he suffered brain injury as a result of a cycling accident, which I think we can all see that's not a cycling accident. How do you explain this? If that kind of thing occurred, we will have an investigation into it. We will investigate if the video is real or not. There may be some videos which look suspicious, but our forces do not have any intention to shoot innocent people. We will investigate if it's real or not. We also pushed him hard on what the game plan is here. How can this violence possibly end, this awful cycle of violence, and when will the people get to have their voices heard? He said that the military's plan has always been to allow for another round of elections sometime in either the next year or possibly up to 2 years. But it's really important to underscore here, Jake, that nobody here on the ground really believes that, because the whole reason that this coup took place in the first place is that there were free and fair elections back in November. There were independent election monitors there who did not see any problems in terms of fraud or any significant problems. And that election was won in a landslide by the NLD party. The military's party suffered a humiliating defeat, and that's what precipitated this coup in the first place. So I think people are very unwilling to believe the idea that there will be another round of free and fair elections, and that their candidate, their choice, who is right now under arrest in prison, Aung San Suu Kyi, will be allowed to become president if she did indeed win again. Or, frankly, no one believes that she will be allowed to run again because she is facing these trumped-up charges, Jake. And Clarissa, tell us about the people who talked to you and then were subsequently arrested. You know, Jake, this is always your worst nightmare as a journalist, right? We finally were able to negotiate access to a public space, not a controversial space. It was a space that the military actually picked. But the minute we got to this market and were just shooting video of people going about their daily business, once they saw their cameras and they knew that CNN was in town and they had been writing a lot about it on social media, a lot of people came up to us. They flashed that three-finger Hunger Games salute I told you about. They talked about wanting justice. They
talked about wanting democracy. They talked about wanting freedom. More than that, so many of them talked about how frightened they are, Jake. Soldiers coming into their neighborhoods every single night, dragging dead bodies away. And what we found out was that shortly after this trip to the market, at least 8 people, by CNN's count, were arrested for the simple crime of just having spoken to us and said that they were afraid. We pushed the general really hard on that. He admitted that 11 people in total were arrested. He said that they shouldn't have been arrested, to give him credit, and that they would be released. And we can now confirm that they have indeed been released, which is a huge relief for us. And also we are grateful to the military for releasing them. And we should note, I mean, when people talk to you, or they flash you the Hunger Games salute, the 3-fingered Hunger Games salute that I'm holding up right now, in solidarity with them, I should say. That's an act of civil disobedience at great risk. What other acts or forms of civil disobedience have you witnessed? Well, this is just it. The military is trying to control the country through brute force, but what they can't do is make people work, for example. So there's a huge civil disobedience movement. Most of the country's workers are striking. They're not going to work, whether it's ministries, whether it's banks. You go by the banks here, there's long, long lines outside of every single bank. That means that the economy is grinding to a halt. There's garbage in the streets. It's very difficult for the military to kind of keep up with this charade that this is a functioning society now. As long as people refuse to work, as long as you don't have the support of your own populace, and let's be very clear here, we have seen absolutely no evidence that the military has any real popular support here in Myanmar. And as long as that continues, even if you are shooting at unarmed protesters, even if you are killing children, it becomes very difficult and challenging to actually run a country, Jake. Yeah, Clarissa Ward in Myanmar for us. Thank you so much. Really appreciate your courage. Thank you. Make America grifted again. A new report says Good time, ripped off CN ကသတင်းကြေညာတူတောင်ကျွန်တော်တို့လက်သုံးချောင်းထောင်ပြနေပါပြီကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်းပဲ CN က CN ပါပဲနိုင်ငံတကာသတင်းဌာနဆိုတာနိုင်ငံတကာသတင်းဌာနပါပဲသူတို့မှာစံရှိတယ်သူတို့မှာ professionalism လို့ခေါ်တော့တမွေးအကြောင်းပညာရှိတယ်သူတို့မှာ journalism လို့ခေါ်တော့ journal နဲ့ပတ်သက်တယ်သူတို့လိုက်နာရမယ်သူတို့မှာကျင့်ဝတ်တွေအသစ်တွေအကုန်ရှိပြီးသားပါအဲကြောင့်ကျွန်တော်ဒီနေ့ပြောချင်တာကကျွန်တော်တို့ဒီအမှန်တရားဒီလိုစနစ်တွေနဲ့နိုင်ငံတွေမှာကြီးပြင်းနေထိုင်နေကြရတာပါယနေ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့အားလုံးအမှန်နဲ့အမှားနှစ်ခုပဲရှိပါတယ်အမှန်ဘက်ကယက်တီမလားအမှားဘက်ကလူတွေကိုအားတက်အောင်စကားတွေပြောမလားကိုလူကိုပဲချနေပြီးတော့အပြစ်တွေပြောပြီးတော့အမှားဘက်ကလူတွေကိုဝမ်းသာအောင်လုပ်ပြီးမလားမြမအရေးကျွမ်းကျင်နေဆိုပြီးတော့ပဲတက်ထိုးတဲ့စကားများသွေးခွဲတဲ့စကားများကိုအရှုံးသမားနိုင်ငံရေးသမားများကဆက်လက်ပြောဆိုနေပါဦးမလားဒါတွေအားလုံးဒီကျွန်တော်တို့အားလုံးရဲ့ရွေးချယ်မှုတာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောကြားလို့ရင်အရေးတော်ပုံအောင်ရမည်